নমস্কাৰ ষ্টুডেণ্ট, আজি আমি ক্লাছ 8ৰ ইংলিছৰ লেচন নম্বৰ 4 ডকচৰী লাৰ্নছ এবাউট দ্য পঞ্চায়ত লেচনটো আলোচনা কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। ইয়াতে পঞ্চায়তৰ কাম সম্পৰ্কে এটা পাঠ তোমালোকলৈ আগবঢ়োৱা হৈছে। এই পাঠটোৰ জৰিয়তে তোমালোকে পঞ্চায়তৰ যিখিনি কাম আছে, পঞ্চায়তে কি কি কাম কৰে আৰু পঞ্চায়তটো কেনেকৈ গঠিত হয়, পঞ্চায়তত ক'ৰ পৰা টকা পইচাবিলাক আহে, এই সম্পৰ্কে ধুনীয়াকৈ জানিব পাবা। এতিয়া ডু ইউ ন' হু বিল্ডছ আৱাৰ ৰোডছ, ব্ৰিজ এণ্ড অফিচ বিল্ডিংছ? তুমি জানানে আমাৰ ৰাস্তা, দলং আৰু কাৰ্যালয় ঘৰবোৰ কোনে বনায়? ফ্ৰম হুৱেৰ ডাজ দ্য মানি টু বিল্ড অল দিছ কাম? এইবোৰ বনাবৰ কাৰণে ক'ৰ পৰা টকা আহে? ইন গ্ৰুপছ তোমালোকে দলগতভাৱে ডিছকাছ হাউ গভৰ্ণমেণ্ট মানি ইজ স্পেণ্ট ফৰ পাব্লিক ৱেলফেয়াৰ। তোমালোকে দলগতভাৱে এইটো আলোচনা কৰিব পাৰা যে কেনেকৈ চৰকাৰে সমাজ কল্যাণ কামবিলাকৰ কাৰণে পইচা খৰচ কৰে। হোৱাট উইল ইউ ডু টু হেল্প পিপল হু আৰ অল্ড, আনৱেল অৰ হোমলেছ? যিবিলাক বুঢ়া মানুহ আছে, অসুখীয়া মানুহ আছে আৰু ঘৰ নোহোৱা মানুহ আছে, সেইবিলাকৰ কাৰণে কি কৰিব পাৰিবা তুমি? ইন দিছ লেচন ইউ উইল ৰিড এবাউট হাউ পঞ্চায়ত স্পেণ্ড মানি ফৰ দ্য পিপল। এই পাঠটোত তুমি পঢ়িবলৈ পাবা যে কেনেকৈ পঞ্চায়তে মানুহৰ কাৰণে টকা খৰচ কৰে। ইয়াতে আমি পিকচাৰটো দেখা পাইছোঁ যে এজন মানুহৰ চাইকেলত এজনী ছোৱালী গৈ আছে। এই পাঠটোত থকা দক্ষৰী নামৰ ছোৱালীজনী হ'ল চাইকেলত উঠি থকা ছোৱালীজনী আৰু মানুহজন হ'ল দক্ষৰীৰ দেউতাক। তাইক সদায় দেউতাকে স্কুলত থ'বলৈ চাইকেলেৰে লৈ যায়। চাইকেলেৰে লৈ যাওঁতে তাই বাটত দেউতাকৰ পৰা বিভিন্ন ধৰণৰ কথা জানিব পাৰে। ইয়াতে পাঠটোত আছে যে দক্ষৰী ইজ এ ষ্টুডেণ্ট অফ ক্লাছ 8 অফ দিচাংমুখ জনজাতি হাইস্কুল। দক্ষৰীয়ে দিচাংমুখ জনজাতি হাইস্কুলৰ ক্লাছ 8ৰ ছাত্ৰী হয়। হাৰ বাবু ফাদাৰ কনকি মিলি টেক্স হাৰ টু স্কুল অন হিজ বাইচাইকেল। চি লাভছ দ্য বাইচাইকেল ৰাইড ফৰ চি গেটছ টু ন' নিউ থিংছ এভৰি ডে। Dokchory means a necklace of beads, the missing usually wear in festival time. ইয়াতে কোৱা হৈছে যে চাইকেলত তাই দেউতাকৰ লগত সদায় স্কুললৈ যায়। তাই চাইকেলত উঠি ভাল পায় আৰু প্ৰত্যেক দিনাই তাই এটা নতুন নতুন কথা দেউতাকৰ পৰা শিকিব পায়। আৰু দক্ষৰী মানে হ'ল মিচিং লোকসকলে সচৰাচৰ উৎসৱৰ সময়ত গলত পিন্ধা এক প্ৰকাৰ মণিৰ মালা। দক্ষৰী ইজ নট ডেট ইয়ৰ পঞ্চায়ত অফিচ বাবু। দক্ষৰীয়ে সুধিছে যে সেইটো তোমাৰ পঞ্চায়তৰ কাৰ্যালয় নহয়নে দেউতা? বাবু মানে দেউতাকক কৈছে। কনকি মিলি হ'ল দক্ষৰীৰ দেউতাক। য়েছ মাই চাইল্ড, হয় মোৰ কন্যা। ইয়াতে চাইল্ড মানে কন্যা বুজাইছে, কাৰণ চাইল্ড যিহেতু দক্ষৰী আছে সেইকাৰণে তাইক কন্যা বুলি কোৱা হৈছে। আৰু এনে চাইল্ড মানে হ'ল শিশু। য়েছ মাই চাইল্ড, হয় মোৰ কন্যা। ইট হেজ গট এ নিউ চাইনবোৰ্ড। চাইনবোৰ্ড মানে হ'ল নাম পত্ৰিকা। দেউতাকে কৈছে যে হয় মোৰ কন্যা, ইয়াতে এখন নতুন নাম পত্ৰিকা লগোৱা হৈছে। দক্ষৰী বাট হোৱাট ইজ এ পঞ্চায়ত বাবু? দক্ষৰীয়ে সুধিছে যে কিন্তু পঞ্চায়ত মানে কি দেউতা? কনকি মিলি লং এগো দক্ষৰী Panchayat meant a system of governance by 5 elderly men called Panchagramin Pamukh. Their word was the rule. There was no quarrel among the villagers because they respected their gram pramukhs. ইয়াতে কনকি মিলিয়ে কৈছে যে বহুদিন আগতে পঞ্চায়ত মানে এইটোকে বুজোৱা হৈছিল যে 5জন বয়সস্থ লোকে চলোৱা এক শাসন ব্যৱস্থা, যাক 5 গ্ৰামীণ প্ৰমুখ বুলি কোৱা হয়। তেওঁলোকৰ কথাই আছিল নিয়ম আৰু গাঁওবাসীসকলৰ মাজত কোনো বাদ বিতণ্ডা বা হাই কাজিয়া নাছিল, কাৰণ তেওঁলোকৰ গাঁৱৰ মুৰব্বীসকলক তেওঁলোকে বহুত সন্মান কৰিছিল। দক্ষৰী ইউ আৰ নট অল্ড এণ্ড য়েট ইউ আৰ ইন দ্য পঞ্চায়ত। দক্ষৰীয়ে তেতিয়া কৈছে যে তোমাৰতো বয়স হোৱা নাই আৰু তথাপিও তুমি পঞ্চায়তত আছা যে। কনকি মিলি তেতিয়া কনকি মিলি দেউতাকে কৈছে যে ইউ চি নাও এ ডেইজ এনি ওৱান হু ইজ এবভ 21
can contest Panchayat elections. A Panchayat is the body that is responsible for the development of villages. The Panchayat is a very important institution for social sense. You know, the Constitution of India grants power to the Panchayat to raise taxes, plan development schemes and work for local development. তেতিয়া কনকিমিলিয়ে তাইক ক'লে যে তুমি চোৱা আজিকালি 21 বছৰ ওপৰৰ যিকোনো লোকে পঞ্চায়ত নিৰ্বাচনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব পাৰে আৰু পঞ্চায়ত হৈছে এনে এখন সমিতি যি গাঁওসমূহৰ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত দায়বদ্ধ হৈ থাকে আৰু তাইক কৈছে যে তুমি জানানে যে সামাজিক যেটো পৰিৱৰ্তন আছে সেই পৰিৱৰ্তনৰ বাবে পঞ্চায়ত হৈছে এটা অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰতিষ্ঠান য'ত কৰ বৃদ্ধি উন্নয়নমূলক আঁচনি আৰু পৰিকল্পনাৰ স্থানীয় উন্নয়নৰ বাবে কৰিবলৈ ভাৰতৰ সংবিধানে পঞ্চায়তক ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে অৰ্থাৎ কৰ বৃদ্ধি উন্নয়নমূলক আঁচনিৰ পৰিকল্পনা কৰিবলৈ আৰু স্থানীয় উন্নয়নৰ বাবে কিছুমান কাম কৰিবলৈ ভাৰতৰ সংবিধানে পঞ্চায়তক ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে তেনেকে কনকিমিলিয়ে ডকচৰীক ক'লে Dokchory, what kind of work do you do further? Dokchoryয়ে তেতিয়া সুধিলে যে তোমালোকে কেনেকুৱা ধৰণৰ কাম-কাজ কৰা দেউতা তেতিয়া কনকিমিলি we build and repair rural roads, bridges, houses for the people and so on. তেতিয়া কনকিমিলিয়ে ক'লে যে আমি গ্ৰাম্য বাটপথ দলং দুখীয়া লোকৰ বাবে ঘৰ আদি নিৰ্মাণ কৰোঁ আৰু মেৰামতিও কৰোঁ Dokchory, where do you get all the money from? তোমালোকে ইয়াৰ বাবে টকা পইচাবোৰ ক'ৰ পৰা পোৱা কনকিমিলি a good question. The Panchayat raises a little money from taxes on vehicles, river ghats, bazaars and bills, etc. তেতিয়া কনকিমিলিয়ে ক'লে যে তুমি এটা ভাল প্ৰশ্ন কৰিছা আৰু এইটো হ'ল পঞ্চায়তে যে যান-বাহনৰ কৰ কাটা নদীৰ বাটপথসমূহ বা হাট বজাৰ আৰু বিলসমূহৰ পৰা কিছু টকা পইচা লাভ কৰে Dokchory, is that money enough to do so much work? তেতিয়া Dokchoryয়ে সুধিলে যে ইমানবোৰ কাম-কাজ কৰিবলৈ সেইখিনি টকা পইচাই তোমালোকৰ যথেষ্ট হয়নে কনকিমিলি we get an annual grant from the Panchayat and Rural Development Department of the government. The local MLA or ministers can also contribute substantially if they wish. তেতিয়া দেউতাকে ক'লে যে চৰকাৰৰ পঞ্চায়ত আৰু যেটো গ্ৰাম উন্নয়ন বিভাগ আছে তাৰ পৰা পঞ্চায়তে অৰ্থাৎ আমি এটা বাৰ্ষিক অনুদান লাভ কৰোঁ আৰু স্থানীয় বিধায়ক আৰু মন্ত্ৰীসকলেও যথেষ্ট পৰিমাণে বৰঙণি দিব পাৰে যদিহে তেওঁলোকে ইচ্ছা কৰে তেনেকে কনকিমিলিয়ে ক'লে Dokchory, why do not you build a house for poor Dhaniram Babu? তেতিয়া Dokchoryয়ে ক'লে যে তোমালোকে কিয় ধনিৰামৰ কাৰণে দুখীয়া ধনিৰামৰ কাৰণে এটা ঘৰ নবনোৱা তেতিয়া Dokchoryয়ে মানে দেউতাকক সুধিছে যে ধনিৰাম নামৰ যিজন দুখীয়া মানুহ আছে সেইজনৰ কাৰণে কিয় ঘৰ এটা বনাই নিদিয়ে তেতিয়া কনকিমিলি ধনিৰাম the man with no legs ধনিৰাম যিজন মানুহৰ ভৰি নাই we did build a house for him last year but he left it after his mother died. Differently able people like him need help with their daily chores, you know. তেতিয়া কনকিমিলিয়ে তাইক ক'লে যে ধনিৰাম সেই যে ভৰি নথকা মানুহগৰাকী যোৱা বছৰ আমি তেওঁৰ বাবে এটা ঘৰ সাজি দিছিলোঁ কিন্তু তেওঁৰ মাকৰ মৃত্যুৰ পাছত তেওঁ ঘৰটো এৰি দিছে তুমি জানানে যে তেওঁৰ নিচিনা বিশেষভাৱে অক্ষম লোকসকলক দৈনন্দিন কাম-কাজত সহায়ৰ প্ৰয়োজন হয় Dokchory, Babu, please do something for the poor man. He spends the bitter cold December nights on the open veranda of our school building. তেতিয়া Dokchoryয়ে ক'লে যে অনুগ্ৰহ কৰি দেউতা সেই দুখীয়া মানুহজনৰ বাবে কিবা এটা কৰা কাৰণ তেওঁ ডিসেম্বৰৰ যেটো এটা উগ্ৰ ঠাণ্ডা থাকে সেই ঠাণ্ডাটোত তেওঁ কি কৰে আমাৰ বিদ্যালয়ৰ মুকলি বাৰান্দাতে
গোটেই ৰাতি পাৰ কৰি দিয়ে। Concretely, don't worry, we are building a home for people with special needs like him so that they can live with dignity. Young people like you should do volunteer work there when you can. You will see how they learn to do their own chores and also paint, read, play games and enjoy other hobbies. You will see how such people can lead normal, happy lives and learn to be independent. কনকিমিলিয়ে ডক্সৰীক ক'লে যে চিন্তা নকৰিবা, তেওঁৰ নিচিনা বিশেষ প্ৰয়োজন থকা যিবিলাক মানুহ আছে সেইসকলৰ কাৰণে আমি এটা ঘৰ সাজি আছোঁ আৰু যাতে তেওঁলোকে মৰ্যাদা সহকাৰে তাতে জীৱন যাপন কৰিব পাৰে। তোমালোকৰ দৰে যিবিলাক ডেকা যুৱক যুৱতী আছে তেওঁলোকে স্বেচ্ছামূলকভাৱে তাতে কাম কৰা উচিত আৰু তোমালোকে যেতিয়াই পাৰা তেওঁলোকক সহায় কৰা উচিত। কনকিমিলিয়ে তেতিয়া ক'লে যে ডণ্ট ৱৰি, ভয় নাখাবা, তোমালোকে দেখিবলৈ পাবা যে তেওঁলোকে কিদৰে নিজৰ কাম কাজ কৰিবলৈ শিকিছে আৰু ছবি অঁকা, পঢ়া শুনা কৰা, খেলা ধূলা কৰা আৰু অন্যান্য যিবিলাক ভাল লগা কাম আছে সেই কামবোৰৰ দ্বাৰা তেওঁলোকে কেনেকৈ আনন্দ উপভোগ কৰে। তেনেবোৰ লোকে কিদৰে স্বাভাৱিক আৰু সুখী জীৱন যাপন কৰে আৰু স্বাৱলম্বী হ'বলৈ শিকে তোমালোকে দেখিবলৈ পাবা। Dokchory, thank you বাবু, I will help you in the Panchayat work. তাৰপিছত ডক্সৰীয়ে ক'লে যে দেউতা তোমাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু পঞ্চায়তৰ কাম কাজত মই তোমাক সহায় কৰিম। এতিয়া নিশ্চয় তোমালোকে এই পাঠটোৰ পৰা ডক্সৰী লাৰ্নছ এবাউট দ্য পঞ্চায়ত এই পাঠটোৰ পৰা নিশ্চয় তোমালোকে অলপ হ'লেও পঞ্চায়তৰ বিষয়ে জ্ঞান আহৰণ কৰিব পাৰিলা। Activities 1 number, here are some words from the text and their meanings. Test your understanding by matching the words on the left with their meanings on the right. Institution, manner of governing or ruling. Elections, angry dispute. Unfriendly relations with someone. Sincerity, organization or society. Differently able, the exercise through which we vote for new leaders. Schemes, the money citizens of a country have to pay the government to help it do different kinds of work. Substantial plans, rural, large in size or amount. Text, relating to a village or the countryside. Quarrel, having a physical or mental condition that makes it difficult for a person to do all the work that other people do. Governance, devotion to a purpose. 2 number, complete the following sentences with information from the text. A. Dokchory studies in class 8. B. The name of her school is the Sangmok Janajati High School. C. Her father's name is Kankimili. D. He works in the Panchayat office. E. Dokchory goes to school by father's bicycle. F. She loves the ride because she gets to know new things every day. Z. To contest the Panchayat elections, one has to be 21 years old. 3 number, answer the following questions to understand the text better. A. What was the meaning of Panchayat long ago? ইয়াতে মই এনসাৰটো লিখি দিছোঁ যে long ago Panchayat meant a system of governance by 5 elderly men called Panchagramin Pamukh. B. What is the meaning of Panchayat now? Answer to hobo, now the meaning of Panchayat is the body that is responsible for the development of village. C. What kind of work is done by the Panchayat? Yet answer to hobo, the Panchayat are construct and repair rural roads, bridges, houses for the poor people. D number, from where does the Panchayat get money to perform all its work? Answer to hobo, the Panchayat gets a little money from taxes on vehicles, river cuts, bazaars and bills, etc. Panchayat also get an annual grant from the Panchayat and Rural Development Department of the government.
E number, how did the Panchayat help Dhaniram? Yata answer to hobo Dhaniram was a differently able person. The Panchayat built a house for him. F, how did Dhaniram spend the cold December nights? Dhaniram spends the bitter cold December nights on the open veranda of a school building. 4 number, you have just read about the Panchayat using information from the lesson. Fill in the table below. The Panchayat, meaning a Panchayat is the body that is responsible for the development of villages. Minimum age to contest 21 years above. Powers of a Panchayat to raise taxes, plan development schemes, work for local development. Kinds of work a Panchayat does: build and repair rural roads, bridges, houses for the poor people. Sources of money: money from taxes on vehicles, river carts, bazaars and bills, annual grant from governments, Panchayat and rural development, etc. 5 number, the morning assembly of the Sangmok Janajati High School begins at 8:45 every day. Each student of the school has to deliver a speech according to a roster prepared by the school authorities. When Dokchory's turn came, she gave the following speech. Yate koa hoise je Disangmuk Janajati High Schoolor প্ৰেটো প্ৰাৰ্থনাটো আৰম্ভ হয় 8:45 প্ৰত্যেক দিনাই আৰু সেই প্ৰত্যেক দিনাই কি কৰে তেওঁলোকে সকলোকে এটা এটা স্পিচ দিব দিয়ে ষ্টুডেন্টৰ পৰা হিদিনা ডক্টৰীৰ টাৰ্ণ আছিল ডক্টৰীক এটা স্পিচ দিবলৈ কোৱা হৈছিল আৰু ডক্টৰীয়ে এটা ধুনিয়াকৈ স্পিচ দিছিল হেতু হল গুড মৰ্নিং ৰেসপেক্টেড প্ৰিন্সিপাল টিচাৰ্স parents and my dear friends, I am Dokchory. Today I am going to talk about the father of our nation, Mahatma Gandhi, who is also known as Bapu. His full name is Mohandas Karamchand Gandhi. Gandhiji was born on 2nd October 1869 in Porbandar, Gujarat in India. He was a great freedom fighter who led India in its fight against the British rule. Gandhiji died on 30 January 1948. His life story is a source of inspiration for all of us. Dokchoryৰ যেতিয়া স্পিচ দিবলৈ কোৱা হৈছিল ডক্টৰীক তেতিয়া ডক্টৰীয়ে এই স্পিচটো দিছিল যে মহাত্মা গান্ধীৰ বিষয়ে মহাত্মা গান্ধীৰ জন্ম হৈছিল 2 অক্টোবৰ 1869 চনৰ পোৰবন্দৰত গুজৰাটৰ ভাৰতবৰ্ষৰ গুজৰাটৰ পোৰবন্দৰ নামৰ ঠাইত আৰু তেওঁ এজন স্বাধীনতা সংগ্ৰামী ব্যক্তি আছিল তেওঁ ব্ৰিটিছৰ শাসনৰ বিৰুদ্ধে যুদ্ধ কৰিছিল আৰু গান্ধীজীৰ মৃত্যু হৈছিল 1948 চনৰ 30 জানুৱাৰীত আৰু তেওঁ সকলো তেওঁৰ জীৱন কাহিনীটো আমাৰ সকলোৰে বাবে অনুপ্ৰেৰণা এইখিনিটাই ভাষণ দিছিল এতিয়া imagine that your turn to deliver a speech for the morning assembly is tomorrow. Prepare your own speech using Dokchory's example and present it in the class. Your teacher will ask each student to deliver the speech one by one. এতিয়া কৈছে যে Dokchory যেনেকৈ এটা স্পিচ দিলে প্ৰে সময়ত তেনেকে তোমাকো এটা স্পিচ কাইলৈ দিব কোৱা হ'ব গতিকে তুমি হেতুৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন লোৱা 6 number, discuss in small groups. If you want to help the needy, would it be fine it to do immediately? Why or why not? How would you like to help a person with special needs? Share your ideas in your group. Did Kankimili plan the right thing to help Dhaniram? Give more suggestions. Eikita tumaloke nije nije koribole chesta koriba. ইয়াতে কোৱা হৈছে যে তোমালোকে যদি দৰিদ্ৰজনক সহায় কৰিবলৈ বিচৰা এইটো ততালিকে কৰাটো ভাল হ'বনে বা কি হ'ব এইটো তোমালোকে দলত আলোচনা কৰা বি নম্বৰত কৈছে যে বিশেষভাৱে প্ৰয়োজন হোৱা এগৰাকী লোকক তুমি কিদৰে সহায় কৰিব পাৰিবা বা কিদৰে সহায় কৰিবলৈ ভাল পাবা আৰু তোমাৰ ভাৱধাৰণাখিনি তোমাৰ দলৰ লগত আলোচনা কৰা সি নম্বৰটোত কৈছে যে ধনিৰামক সহায় কৰিবলৈ কনকিমিলিয়ে সঠিক আচনি লৈছিল নে অধিক পৰামৰ্শ দিয়া এখিনি তোমালোকে সৰু সৰু গ্ৰুপত ভাগ হৈ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিবা 7 number, Dokchory will work for the Panchayat when she finish school. Write a paragraph on what you will do for your village or town when you
grow up. ইয়াতে কৈছে যে ডকচৰীয়ে বিদ্যালয়ৰ পৰা অৰ্থাৎ মানে পঢ়া শুনা শেষ কৰাৰ পাছত পঞ্চায়তৰ বাবে কাম কৰিব তোমালোকে ডাঙৰ হলে নিজৰ গাঁও বা চহৰৰ বাবে কি কৰিবা তাৰ ওপৰত এটা টোকা লিখা এইখিনি তোমালোকে নিজে অলপ যত্ন কৰিলে লিখিব পাৰিবা 8 number in class 7 you learned about reported speech and reporting verbs in this lesson we see more of such sentences look at this sentence from the lesson she said to her father what is a panchayat the reported clause starts with a WH question WH words are who when whom whose what where which why and how a WH question is sent into the indirect form by using the question word at the beginning of the reported clause এতিয়া আমি WH question ৰে কেনেকৈ narration কৰিব লাগে হেতু চামাহা ইয়াতে হেতুৱে দিছে যে WH question ৰ narration বোৰ কেনে হয় তাক অলপ প্ৰেক্টিস কৰা Let's practice changing other questions into the reported form. She said to her father, what kind of work do you do? Yate answer to hobo say she asked for father what kind of work what he done. B to hobo she said to her father where do you get all the money from? She asked her father where from he got all the C number she said to her father is that enough to do so much work she asked her father whether that was enough to do so much work D number she asked him why do not you build a house for poor Dhoniram she asked him why did not he build a house for poor Dhoniram E number 2 hobo she said to him what is a panchayat she asked him what a panchayat was ekita hobo narration direct korpora indirect kora eta tomaloke descriptionot mor grammar or kisuman video link di ase hetu sai lobo pariba Now read this sentence it is another type of reported sentence she said to her father do something for the old man Here the reported clause is an imperative sentence. In an imperative sentence, the subject which is usually the second person you is generally left unwritten. Do something for the old man. You do something for the old man. There are other types of imperatives such as negative and emphatic imperatives. For example, the imperative sentence come in place can be turned into negative emphatic do not come in please do come in please negative korile do not come in please emphatic korile hobo do come in please find out how much you have understood change the following imperative sentences into their negative and emphatic forms build a house for Dhoniram work for local development close the door please wash your hands ete moi answer kita likhi anisu je a number to hobo negative ho don't repair the roads emphatic do repair the roads B number do not build a house for Dhoniram emphatic hobo do build a house for Dhoniram please C do not work for local development emphatic do work for local development negative do not close the door please emphatic do close the door please 9 number say the words in the box aloud Panchayat child Dokchory math sense punch did you notice that they all have the sound ch yate jikita word ise gote kitate ch sound hoise hetu hekarne tomalokok reading kori sabo dise je tomalokor pronunciation to shuddho hoy now find other words from the lesson which have similar ch sounds in them write them in your notebook and a few more and practice saying them aloud etu tomaloke pattor pora bisari koribo pariba je ch sound thoka word bila 10 number here is a crossword puzzle for you to find out the adjectives describing words in the puzzle to fill up the blanks on the right one is done for you yate open baranda open to yate kori dise aru yate grant roads institution things sense questions and bitter cold ekita likhi dia ase
ইয়াতে মিলাই আমি ইফালৰ পৰা বাছি আনিব লাগে বিটো হ'ব এনুৱেল গ্ৰেণ্ট সিটো হ'ব ৰুৰেল ৰুটছ ডিটো হ'ব ইম্পৰ্টেণ্ট ইনষ্টিটিউচন তিনি থিংছ সোশিয়েল সেন্স শৰ্ট কুৱেশ্যনছ বিটাৰ কোল্ড Dokchory learns about the Panchayat এই পাঠটোৰ যিখিনি এক্টিভিটিজ আছিল আৰু যিটো সামাৰি হয় সেইখিনি আমি বুজিলো ইয়াৰ পৰা নিশ্চয় তোমালোকে অলপ হলেও উপকৃত হ'ব পাৰিবা বুলি মই আশা কৰিলো থ্যাংক ইউ